Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, ketemu lagi di channelnya aku, Nenek Kembar. Apa kabar? Sehat ya? Harus sehat. Aku nggak pengen deh denger ada subscriber aku atau yang nonton di video aku ini sekarang sedang sakit. Dan kalaupun kalian saat ini sedang tidak enak badan, oke, aku doakan dari lubuk hati terdalam semoga kalian semuanya cepat pulih dan sehat kembali seperti sedia kala. Oke, di tengah situasi kondisi yang saat ini benar-benar tidak membuat kita menjadi tidak nyaman, oke, membuat kita menjadi harus tinggal di rumah. Oke, semua kegiatan kita lakukan di rumah, kita sebaiknya tidak keluar rumah ya kan, seperti begitu ya anjuran pemerintah. Nah, di sini aku pengen sedikit sharing bagaimana tips aku menjaga kesehatan aku. Nah, salah satunya daripada kita itu hidup sehat itu adalah kita harus tidur atau istirahat yang cukup, oke? Tapi aku tahu juga dan sadar bahwa tidak semua orang bisa tidur dengan enak, tidak semua orang bisa tidur dengan cukup, ya kan? Banyak yang mengalami susah tidur, banyak yang mengalami berbagai macam masalah sehingga waktu istirahatnya kurang atau bisa dikatakan waktu tidurnya kurang. Nah, di sini aku pengen mengajak semua untuk melakukan perubahan pada cara kita bernafas. Oke, nah siapa yang nggak tahu kalau kita itu bernafas harus melalui hidung? Ya kan? Allah menciptakan kita berbagai macam indera, salah satunya adalah hidung dan juga mulut. Mulut untuk apa coba? Mulut kita gunakan untuk berbicara dan juga mulut kita gunakan untuk makan. Oke, nah sekarang hidung untuk apa? Hidung fungsinya adalah untuk bernafas. Nah sekarang kalau aku tanya, bernafas itu lewat hidung apa lewat mulut? Coba. Oke, yang jawabnya bernafas dengan mulut, kalian salah besar ya. Kita harus bernafas melalui hidung. Mengapa kita harus bernafas melalui hidung? Oke, karena di dalam hidung kita ini kan ada bulu-bulunya ya. Sementara di dalam mulut kita ini, kalau kita bernafas lewat mulut itu tanpa ada saringan. Semua bakteri itu akan mudah masuk melalui mulut kita. Tapi Allah menciptakan, Tuhan kita yang Maha Kuasa menciptakan hidung ini dengan peralatannya yang sangat lengkap. Apabila kita benar selama ini menjalani hidup bernafas dengan hidung, oke, itulah cara yang sebaik-baiknya cara. Nah, oke. Nah, mungkin pada siang hari mungkin kita tidak mengalami kesulitan bernafas dengan hidung, ya kan? Kecuali pada saat kita berbicara. Seperti nih, sekarang aku sedang berbicara. Mau nggak mau, aku akan ada melakukan pernafasan lewat mulut, iya kan? Nah, itu nggak bisa dihindari. Pada saat aku makan pun demikian juga. Tapi nggak apa-apa, itu memang menjalankan sesuai fungsinya. Artinya, aku sedang berbicara ya, mau nggak mau akan ada sedikit pernapasan aku lewat mulut. Demikian juga pada saat aku makan. Di sini aku berbicara bernafas, bukan bicara makan atau bicara ya. Nah, oke. Nah, salah satu caranya kita itu bisa bernafas dengan hidung secara full. Itu waktunya kapan? Coba. Tentunya di saat kita tidur, ya kan? Nah, di saat kita tidur itulah sebenarnya adalah waktu terbaik kita bernafas menggunakan hidung. Oke, nah sekarang siapa yang tahu dan siapa yang bisa menjamin kalau kita tidur itu bernafasnya di hidung, gak di mulut? Hayo, siapa? Siapa yang tahu? Ada nggak yang tahu? Kalau namanya nyadar bahwa kita tuh bernafas lewat mulut, itu artinya kalian nggak tidur, ya kan? Nah, kalau kita tidur, kita nggak tahu apakah kita bernafasnya lewat hidung atau lewat mulut, ya nggak? Nah, sekarang bagaimana caranya untuk kita menggunakan waktu 8 jam waktu tidur kita? 8 jam waktu tidur kita itu dengan bernafas lewat mulut. Oke, nah sekarang aku mau ngasih tips bagaimana caranya agar bisa bernafas melalui
benar-benar bernafas dengan hidung, bukan dengan mulut. Oke. Nah, sekarang aku nyaranin untuk kalian tidur itu, sebelum tidur kalian menggunakan plester. Loh, kok mulut di plester, Nek? Iya, karena kalau nggak di plester, kemungkinan mulut kita akan mangap, iya kan? Nggak sadar tuh tidur, misalnya kebuka mulut. Tuh kan, bernapasnya lewat sini, iya kan? Nah, tapi kalau ditutup, mau nggak mau kita, kalau ditutup nih, mau nggak mau kita akan bernafasnya lewat lewat hidung. Nah, sekarang kok bisa sih? Gimana caranya mulutnya diplester? Nah, sekarang aku mau ngasih tahu plesternya. Ini nama plesternya. Coba kalian bisa baca nggak? Micropore. Micropore. Ini adalah plester dari bahan yang anti alergi, dan ini aman bagi mulut, juga nggak sakit, nggak seperti lakban begitu, enggak, karena ini memang diciptakan untuk nggak sakit gitu. Nah, sekarang mungkin sebagai langkah awal, nggak semua dari kalian bisa menggunakan ini ya kan, mungkin canggung ya. Nah, jadi mula-mula sekali kalian bisa menggunakan ini ya. Nih aku ya ngasih tahu nih, bentuknya seperti ini ya. Kita tarik. Oke. Nah, untuk sebagai tahap awal bisa menggunakan begini. Nih, kita kira-kira begini aja ya, sedikit begini. Ya kan? Nah, sebagai tahap awal, ini mungkin terlalu sedikit ya, bisa lebih panjang. Gunakan secara vertikal. Nah, ya, secara vertikal ya. Ini kan kita masih bisa bernafas di kiri dan kanan, ya kan? Ini sebagai langkah awal aja ya. Mungkin sekitar 2 atau 3 hari pertama kalian bisa menggunakan seperti ini. Oke, nah setelah kalian terbiasa, kalian harus menggunakannya secara horizontal. Nih, aku beri contoh. Sekira berapa panjang mulut ya kan? Tuh. Ya. Nah, segini ya. Nah. Oke, nih aku pengen ngasih tahu caranya. Nah, begitu ya, secara horizontal. Oke, nah ujungnya ini kita lipat sedikit. Ujungnya ini di ujung-ujung itu kita lipat sedikit supaya kita memudahkan kita pada saat besok pagi begitu kita bangun tidur, kita dengan mudah melepasnya. Tapi bagi kalian yang udah biasa nggak masalah gitu ya, udah nggak pakai dilipat juga nggak masalah. Kayak aku juga dari awal menggunakan ini, aku nggak pernah ngelipat, langsung begini aja. Nah, oke. Nah, sekarang aku pengen ngasih tahu manfaat daripada penggunaan plester mulut ini. Oke. Nah, kembali seperti di awal-awal bahwa sebaik-baiknya pola nafas adalah bernafas melalui hidung, bukan melalui mulut ya, karena hidung kita ada punya saringan. Oke. Nah, sekarang manfaatnya yang akan kita dapatkan adalah yang aku rasakan. Aku nggak mau deh ngomong-ngomong manfaat-manfaat, yang aku rasakan aja. Sejak aku menggunakan plester ini, yang aku mulai di bulan Juli tahun kemarin, bulan Juli tahun 2019, aku lupa tanggalnya ya. Aku memulainya bulan Juli tahun 2019 sampai sekarang. Nah, apa yang aku dapatkan? Oke, yang pertama sekali aku nggak nyangka bahwa aku tidurnya sangat nyenyak luar biasa. Tidurku sangat nyenyak luar biasa. Itu pertama ya, yang aku rasakan adalah pertama. Kedua,
Dulu sebelum aku pakai penutup mulut, artinya mungkin kemungkinan tidur aku mungkin bernapas melalui mulut kan, aku selalu dilanda oleh mimpi-mimpi. Aku hampir dalam satu minggu itu mungkin sekitar 2-3 kali atau bahkan sesekali dalam satu minggu tuh full mimpi terus. Bahkan kadang-kala mimpi itu menakutkan, nggak tahu deh, padahal aku nggak nonton horor gitu, nggak nonton film horor, tapi menakutkan gitu mimpinya. Nah, semenjak aku menggunakan plester ini bernafas, artinya aku tidur dengan 100% bernafas melalui hidung, aku nggak pernah lagi mimpi. Beneran nih, gak pernah lagi mimpi. Dan walhasil adalah aku tidur dengan super nyenyak banget. Aku bangun malam ya untuk ke toilet karena aku pengen buang air kecil, itu aja gitu. Habis itu aku tidur lagi dan aku kembali tidur dengan sangatlah nyenyak. Oke, nah yang berikutnya manfaatnya apa? Manfaat berikutnya adalah sebentar ya, aku agak sedikit mencatat karena aku agak lupa juga gitu ya, nanti aku takutnya aku salah gitu ya. Nah, tidurnya setelah kalian menggunakan, aku bicara manfaat dulu deh, nanti bolak-balik lagi deh. Nah, aku bicaranya setelah tidur itu tadi ya, artinya aku nggak pernah mimpi lagi. Aku tidur dengan sangat nyenyak. Nah, yang berikutnya adalah bagi kalian yang memiliki penyakit asma, atau sering meler di pagi hari atau sering bersin-bersin di pagi hari, dengan menggunakan itu dijamin deh. Ini aku memang nggak asma, aku nggak meler-meler, tapi ini terjadi kepada temanku yang juga ikut melaksanakan pakai ini, sehingga asmanya sangat berkurang dan dia nggak lagi bersin-bersin di pagi hari. Coba, manfaatnya luar biasa kan? Ini tidak hanya membuat kita tidur nyenyak, tapi juga berimbas ke kesehatan ternyata. Nah, Nah, dengan kita yang selanjutnya lagi manfaatnya, dengan kita bernafas tidak melalui mulut. Kita bernapas dengan hidung, itu menyebabkan mulut kita ini berkurang atau terhindar dari berbagai macam bakteri yang masuk, sehingga bibir kita ini aman, sehingga aroma yang keluar, aroma daripada mulut kita ini akan tidak lagi beraroma yang tidak enak. Bukan aku mengatakan akan berbau harum gitu mulut kita ya setelah kita pakai plester, enggak, bukan seperti itu. Artinya tidak ada aroma sebagaimana kita tidur dengan tidak menggunakan plester mulut. Itu maksudnya. Kenapa? Karena bakteri tidak masuk dan tidak berkembang di dalam mulut, ya kan? Karena tertutup mulut kita. Coba bayangin, selama kita tidur berapa menit kita, atau lagi kita yang ngorok nih, tidur begitu, berapa banyak kita menghirup udara masuk ke dalam mulut yang tidak ada saringannya ini, dan berapa banyak bakteri dan virus yang masuk ke dalam mulut kita, akhirnya masuk ke rongga hidung, ya kan? Nah, itu maksudnya. Sehingga bau mulut kita itu terjaga, artinya aroma mulut kita itu lebih baik. Dan satu lagi ada bonusnya, ketika kita bangun tenggorokan kita tidak kering. Mengapa? Ya karena mulut kita tertutup. Coba kalau mulut kita ngangap gitu ya, itu kan masuk kan, gimana nggak kering, gimana nggak merasa haus gitu bangun tidur, karena mulut kita kebuka, ya kan? Nah yang selanjutnya lagi, yang apa manfaatnya? Kita akan merasakan tubuh dan pikiran kita jauh lebih rileks dibandingkan sebelumnya. Pasti nanti ya aku pengen review satu-satu dari kalian deh, apa saja yang sudah kalian dapatkan daripada manfaat kita menggunakan ini. Dan ini terutama sekali imbasnya yang sangat luar biasa adalah ke kesehatan diri kita, karena ini sangat luar biasa. Dan juga bagi kalian, siapa di sini ada nggak bapak-bapak yang nonton videonya nenek kembar yang yang tidurnya itu ngorok, atau ibu-ibu ada yang ngorok nggak tidurnya? Jangan malu ya ngaku ya, aku pun begitu. Kita kan nggak tahu ya, bukannya ngorok itu di program, aku pengen ngorok
Besok aku nggak pengen ngorok, masa gitu? Enggak kan, ngorok itu secara secara terjadi begitu aja gitu tanpa kita maui gitu. Kita nggak pengen sih ngorok, siapa yang pengen ngorok ya kan. Nah, dengan penggunaan ini insya Allah intensitas ngorok kalian akan sangat berkurang, bahkan bisa hilang sama sekali. Ayo, banyak sekali nggak manfaatnya? Ada yang itu nggak sudah berapa banyak manfaatnya daripada penggunaan ini? Namun dibalik semua itu yang terpenting adalah bahwa Tuhan menciptakan indera kita ini masing-masing dengan fungsinya. Gunakanlah hidung untuk bernafas, mulut untuk bicara dan makan. Oke. Nah, jadi dengan bernafas dengan hidung itu akan mengaktifkan saraf parasimpatik, di mana saraf ini akan membuat tubuh kita dalam mode istirahat. Artinya kita benar-benar ditidurkan dan didinak bobokkan gitu loh. Oke. Dan yang terakhir di sini adalah dengan kita bernapas dengan hidung, tubuh itu secara otomatis tubuh kita akan memproduksi nitric oxide. Apa itu nitric oxide? Nitric oxide itu adalah sesuatu yang merupakan bagian dari penting penguat daripada stamina kita. Dengan adanya NO itulah stamina kita menjadi lebih mantap. Dan NO ini bisa diproduksi oleh mereka-mereka yang menggunakan nafas dengan hidung. Nah, kenapa penggunaan ini tadi jangan lupa ya, sekali lagi aku ngulangin nih, bukan lagi aku ngomongnya ngulang-ngulang, aku ngingetin sekali lagi bahwa dengan bernafas dengan hidung, bernafas dengan hidung itu akan membuat tubuh kita akan menghasilkan NO yang bahasa asingnya nitric oxide, yang itu tidak hanya membuat stamina kita lebih mantap tapi juga membuat tidur kita lebih nyenyak. Dan juga ada penemuan akhir-akhir ini, NO ini merupakan diciptakan sebagai suplemen untuk penangkal virus corona. Coba kita nggak perlu beli-beli suplemen, tapi kita bisa memproduksi itu dari tubuh kita sendiri dengan cara kita bernafasnya melalui hidung. Dan salah satu cara maksimal bernafas dengan hidung adalah dengan memplester mulut pada saat kita tidur. Karena dengan diplester mulut, praktis kita tidurnya dengan mulut tertutup. Artinya apa? Artinya kita tidur dengan menggunakan bernafas dengan mulut. Oke deh, demikian sedikit tips aku ya untuk menjaga menjaga kesehatan kita di zaman-zaman yang sekarang ini sedang tidak mengenakan bagi semua umat manusia di seluruh dunia. Dan juga mungkin ada yang stres. Mungkin banyak yang stres dengan keadaan situasi seperti ini. Nah, salah satu penangkal stres adalah harus bernafas dengan hidung. Jadi, kalian bisa menghilangkan stres itu dengan cara bernafas dengan hidung. Dengan bernafas dengan hidung. Nah, orang cenderung yang stres itu bernafasnya agak panjang dan berat. Nih contohnya nih. Atau bernapas. Nah, tuh contoh bernafas yang salah dengan menggunakan mulut. Udah bernapas dengan mulut salah dan panjang lagi. Nah, sedangkan dengan mulut jago salah, bernafas dengan hidung yang panjang aja dan berat aja salah. Jadi begitu kalian merasakan stres di dalam diri, kalian cobalah bernafas dengan lembut dan pelan. Begitu caranya. Mudah-mudahan ya dengan sedikit yang nenek kasih bisa di sini, mudah-mudahan bermanfaat ya. Oh ya, mungkin ada yang nanya ya, di mana sih nek belinya ini? Ini micropore plaster micropore ukuran 3M ya, ukurannya yang seperti ini besar, nih paling besar 3M. Micropore 3M ini
bisa dibeli di Kimia Farma dan juga bisa dibeli di toko-toko farmasi atau di toko-toko alat kedokteran gigi. Kalian akan bisa dapatkan ini jauh lebih murah dibandingkan dengan di Kimia Farma. Harga di Kimia Farma itu sekitaran 30.000 sampai 40.000. Tapi kalau kalian membeli ini micropore ini di tempat-tempat farmasi, maksudnya di tempat orang jual alat-alat kesehatan, di tempat jual alat-alat kesehatan, khususnya alat-alat kesehatan gigi, itu mencapai cuma 20.000 saja. Lumayan kan bedanya, dan ini awet. Ini bisa 1 bulan lebih untuk kita gunakan setiap malam, atau kalian mau tidur siang menggunakan ini juga sangat bagus. Jadi ini sangat hemat, gak rugi. Walaupun kalian belinya juga di Kimia Farma ya, itu juga tetap gak rugi, tetap murah. Mungkin satu harinya nggak sampai 1.000 kalian menghabiskan ini, menggunakan ini. Oke, silahkan kalau ada pertanyaan kalian ajukan saja, sedapat mungkin aku akan jawab ya. Oke, bagi yang sudah menerapkan ini, kalian kasih review deh. Mungkin aku beri waktu 1, 2, 3 malam saja, kalian coba dengan ini, rasakan bedanya. Oke, pasti kalian akan merasakan bedanya yang sangat luar biasa. Apalagi sekarang alhamdulillah aku sudah hampir 1 tahun ya. Sudah hampir 1 tahun, sebentar lagi aku 1 tahun menggunakan ini. Alhamdulillah aku merasakan manfaatnya yang luar biasa. Oke, dan juga nih lupa aku nih. Aku dulu agak sering sakit kepala, sekarang enggak lagi. Alhamdulillah. Berkat kenapa? Karena aku tidurnya nyenyak. Karena salah satu yang membuat kita sehat adalah pola tidur kita harus benar, iya kan? Aku sebutkan dia pola-polanya ya. Pola makan kita benar, pola pikir kita benar, pola istirahat kita benar. Oke, dan yang terakhir adalah pola nafas kita juga harus benar. Artinya kita harus memaksimalkan hidung kita, bernafas dengan menggunakan hidung. Oke deh, mohon maaf ya apabila kalian masih merasa bosan. Mudah-mudahan gak ada yang bosan ya, karena ini menyangkut kesehatan, ya kan? Mudah-mudahan gak ada yang bosan. Silakan kalian ajukan pertanyaan, aku tunggu. Terima kasih sudah menyaksikan. Silakan yang subscribe kalau bagi yang belum subscribe. Oke, jangan lupa like dan komen. Oke, aku tunggu. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi.